Dalam rangka melestarikan habatahon, saya merasa senang melihat karena pardalananku tu Singkawang adong piga-piga gereja di Batak. Adong hubereng dua manang na tolu GBKP. Itu salah satu adalah melestarikan daripada habatahon. Mauliate do amang Ginting dison, dohot angka piga-piga dongan nasida, naung memprakarsai adong dison HKBP. Gabe adong so pogonan ni HKBP, maradat angka Batak di ulaon ni HKBP. Songon i muse di Toba Teraju. Nunga adong disi nuaeng jongjong, i ma aula ni HKBP, ndang tole sada ma disi melayani ahu dison amang Dadap, gereja amang Dadap i. Amang Nadia, pasahat sulang-sulang pahompu. Jadi tausahahon, talestarion habatahon i. Molo adong muse GKPA, Gereja Kristen Batak Protestan Angkola, molo boi muse adong GKPS muse, molo boi adong muse Sipangkata Pakpak. Luar biasa. Jadi sogot hami berulang tahun, sasintongna tanggal 1 Desember do, i ma hal amang Ginting on ma, Sitotas Nambur goarna, manang perintis di HKBP na dison. Gabe boi hita na di Sanggau on patupa angka adat, marroan sian angka desa na ualu dibaen dison. I ma dalam satu hal barang aha, melestarikan. Alai adong hata nangkin na mandok, ompunta di jolo martungkothon sian na gundi, na pinungka na parjolo nihuthon na di pudi. Boi tadiskusihon. Ahu mandokkon, ompunta di jolo martungkothon sian na gundi, na pinungka na parjolo dipareahi na di pudi. Adat ni habatahon, ndang boi marsidaisan anggi boru tu haha doli, simatua tu parumaen. Alai sada tingki, adong ma sada parumaen na baru melahirkan. Dung i manunci popok ma imana angka pakeanna i pinggiran ni huta, i bondar, i sunge. Pas na manunci on imana, dipeas imana sude. Hape tompu ro aek siginjang. Ndang diparrohahon imana do ember. Mangadu ember on imana, diadu imana ma na marsargian sude. Hape holan marngatar-ngatar do inanta on. Mulak ma haha dolina sian ladang. Dibereng imana anggi boruna na marsemara. Ndang adong na muse na bonang. Maringkat imana parjolo tu huta mandokkon, mau anggi borungku, mau anggi borungku ninna. Mulak ma ro ma angka parhuta mangadu muse, alai nga gombung be sude inanta i, nga diputar-putar aek. Alani aha? Tongka do marsidaisan haha doli dohot anggi boru. Alai boha do? Naeng dohononku disi, tabaen ma ompunta di jolo martungkothon sian na gundi, na pinungka na parjolo dipareahi na di pudi, asa tabaen Injil menggarangi budaya. Unang alani aha do goarna, jagal sangtanggok, gabe marbada na marhula-hula mardongan tubu. Holong harus dikedepankan. Na paduahon muse, adong do alai so ndang dapot ahu dope i. Di Jakarta jotjot do berdebat alani ulos. Adong do pandita di Batak mambakar ulos. Alai do kafir. Hape sasintongna ulos on jutaan untaian benang yang dirangkai menjadi satu bagian. Dan kemudian itu memperlihatkan bahwa orang Batak itu adalah tekun dan sabar. Ndang tarulahon i anggo so sabar inanta na martonun i. Kemudian lagi di sana ada rangkaian warna-warni. Jala tertata sedemikian mungkin. Berarti sian ulos i adong nilai estetika. Adong muse di ujung ni ulos i ima warna rambu. Ndang adong i marsiganjang-ganjangan. Alani i sarupa do hita. Molo tung pe raja ni dongan tubu dison manang raja ni hulahula dison, i sada tingki muse imana gabe boru do. Molo tung pe dison imana dongan tubu, dison muse gabe aha do, hulahula do muse. Jadi dos do hita. I ma lapatan ni. Asa molo adong jolma na mambakar ulos, kita harus menjawab bahwa ulos tidak ada kekafiran. Dan ulos itu diberikan kepada anak yang sedang tidur, ala ngalian, ro ma natorasna manang ompungna, diulosi ma. Ala cukup aha, siluban na jolo. Aha do siluban, i ma tikar. Jadi, i na sidohononku nangkin, budaya Batak itu harus kita lestarikan. Nunga diungkap amanta nangkin dison, taringot si Joshua Hutabarat. Anggo ndang alai nang Batak i, ndang terungkap songonari. Aha do, menara gunung es na adong na di aha, na di Indonesia. Na mangihut muse dohononku do, ise amanta Jenderal Luhut Binsar Panjaitan. Pingkiran ni naeng angka na masa godang di negaranta on. Piga hali na mangkatai do nasida. Ala piga hali ro amanta Jokowi tu aha, tu Jakarta, Kalimantan Timur, jala jotjot do hami rangkut nasida. Termasuk ma tu IKN. Naeng sidohononku muse, ala terbatas do waktunta, agak buru-buru mangkatai, on ma sidohononku tu hamu. Sada kekecewaan na borat di ahu na tole sada di Kalimantan Timur. Ahu ma mendampingi anggota dewan na laho mengangkat sumpah. Tolu ma Kristen, sian 58 halak. Alai nanggo sada ndang adong halak Batak. Boasa ndang adong anggota dewan halak Batak? Adong pangkataion songon on, ndang di ho, ndang di ahu mago ni begu. Anggo on di Kota Golok on. Molo boi tu joloan on ingkon sada hita, ingkon tabereng do ise na boi siajarionta. Parjolo sahali dilehon ibana rohana tu lingkunganna, tu keluargana. Dilehon ibana rohana tu garejana. Dilehon ibana rohana tu margana. Dilehon ibana rohana tu hutana. Anggo so i do, holan muncul ibana, ndang tadukung. Ingkon naung terpuji do ibana, asa boi muse haposan ibana di dewan. Jadi sian parpunguanta on ingkon adong do hasilna on. Ingkon adong do bangkit sian huta on, sian hutanta on dohot sian Kalimantan Barat. Ingkon tadukung ise ma hira-hira. Alai unang na nongol ibana holan mambuat goar. Ingkon naung terpuji ibana di huriana, terpuji ibana di margana, di punguan margana. Unang so hea muncul ibana tong. Tu margana pe ndang hea muncul, hape kucuk-kucuk muncul ibana. Alana 2024 masa nama pemilihan. Alani i tabuat ma on ma sada estafet laho mangalangka hita tu jolo. Nian godang naeng sidohononku alai terbatas do on. Alai i ma jolo di bagasan partingkian, mansai las rohangku adong ulaon. Molo boi takembangkon on, molo boi muse asa lam tabahen naeng taparean tu angka kecamatan-kecamatan. I ma rohangku. Jadi marhite on mansai las rohanami mamereng, holan hubereng di acara i sahat tu undang na tarsada, aha do goarna, i ma ulaonta sadari on, luar biasa. Mauliate ma di pengurus kerabat na adong di aha on, di Sanggau on, songon i ma angka punguan-punguan na adong. Horas ma di hita.